Susan Awang. Tumakder tayo kakabsat, ket makipaset tayo iti kanta panglukat. Iti umay ka, Jesus ko, ito'y arpat salakan mo, kami nga dipen pakawanin na kang kadi inaturan ugasa tuy pusumi luken ka ay kari lintang tuy palukong ko inalinteg mo tuy biyag ko sinilawang tuy isip ko Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya ni Apo tayo Jesucristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo, ti adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Tultuloy tayo nga suruten ti dalan ti panakaisalakan, ti daytoy nga aldaw, awisan na tayo man ti Apo, nga manganong dagiti iparamid na kada tayo ti daytoy nga panawen ti Kwaresma nang nagruna iti panangtulong iti pada nga tao. Dumawat tayo nga rod nga muna ti pamakawan ken asina tapno may kari tayo kadagiti misteryo arambakan tayo. Kuna tayo asi papakumbaba agkonpesarak iti Dios sa mga kabalina. Amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sa aramid ken diway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isungag pagpakaasya ken Santa Maria, agnanayon na Birhen, kadagiti amin yang heles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ti kakasidak kuma iti apo tayo a Dios. Kasaratay kumati man nakabali na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Apo
Kararag tayo. Apo kitayem kat asyayat dagiti rugimi apan nagpenitensya. Ipay mo kumata na pasnek tinakemmi amang aramid kadakwada. Gapu kay na po mi Yesu Kristo nga anak mo kay Dios. Isa makipagbiyaken makipagariken ka. Titimpuyog ta Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan tiinggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, agpukaw ka iti amin a pigsam. Ipakaammom kadagiti tattaok, nga Israelita dagiti basulda. Inaldaw nga agdaydayaw da kanyak. Kunana nga agtulnog da kadagiti linteg ko. Ket aramidan da tinaimbag. Dawatan da a bendisyonak ida, ket ikak ida kadagiti linteg nga awan idumduman na. Saludsuden dagiti tattao, anya ti serserbi, ti panagayunarmi, no di metla ikaskaso ti Apo? Apay nga agsagaba kami, no di na metla italtalek? Ti kinaagpayso na, no agayunar kayo, birukan nyo ti pagimbagan nyo, ket idadanesyo dagiti pagtatrabahuen nyo. Naranggas kayo, kanayon kayo nga agkabkabil ken agaapa. Ipagarupyo kadi, nga ipangag ko dagiti kararagyo iti kastoy a panagayunaryo. No agayunar kayo, pagsagabaen nyo dagiti bagbagiyo. Agdumog kayo akas iti ruot, ket yaplagyo dagiti nakersang alupot, ken warakiwakan nyo iti dapo apagidaan nyo. Kasta ti kunayo a panagayunar, ipagarupyo kadi a maayayo ak iti kasta. Kastoy ti kayat ko a panagayunar. Ikatanyo ti kawar iti panangidadanes, ken ti sangol ti kinakillo. Ket wayawayaan nyo dagiti maparparigat. Ibingayan nyo iti taraon nyo dagiti mabisin. Pasangbayan nyo dagiti napanglaw, nga awan pagtaingan na. Kawesan nyo dagiti awan arwaten na, ket diyo ipaidam titulong yo kadagiti kakabagyan nyo. No aramidan nyo daytoy, kaslan to init iti bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo. Ket mabiit to ang maimbagan dagiti sugat yo. Kanayon to nga addaak kada kayo, tapno isalakan kayo. Ti kaaddak ti mangsalaknib to kada kayo iti amin nga aglawlaw. No agkararag kayo, sungbatan kayto. No awagandak, ipangag kayto. Ti sao ti Apo. Di mon to laisen, ti puso ang napakumbaba, ken nagbabawi o Apo. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, kaasyanak kadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam ang mamimpinsan ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbigek ang nagbidotak, ket dagiti basbasol ko sila lagipak. Nagbasulak ken ka, wen si kalaeng tinagbasulak, nagaramidak iti saan a makaiayo ken ka. Di mo tarigagayan dagiti animal a maidaton a sakrifisyo, tanu kayat mo kuma, isuda ti idaton ko. O Diyos, tinapakumbaba nga espiritu, ti sakrifisyo ken ka. Di mon tulaisen, ti puso ang napakumbaba ken nagbabawi.
Apo ti adda kada kayo. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kalpasan ti panagbalasiw ni Jesus iti daga dagiti Gadareno. Napanken kuana dagiti pasurot ni Juan a mamunyag. Ket sinaludsod da. Apay masansan nga gayunar kami kastamet dagiti Pariseo. Gempulos adi agayunar dagiti adalam. Agladingit kadi dagiti makibuda no adda tinubyo iti arpadda. Sinaludsod met ni Jesus saan na mabalin. Ngem dumteng to ti tiyempo a may panaw tinubyo kadakwada isunton ti panagayunarda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Imbag nga rabi tayo. Good evening. Sino ti nang rabi kada kayon? Ada may san nga alpasen. Sino nangantay bigat, nangantay aldaw, ken mang rabiin tumadamdama. Katawa da. Idi Miyerkules, sino nagsidat karni kada kayo? Sino na ikaw nga nakapagsidat ti karni? May sa kadagiti paanong kada tayo ti panawen ti Kwaresma, ket iso ti panagayunar. Aramiden tayo daytoy panagayunar, iti aldaw ti Miyerkules Kurkuros, ken Biyernes Santo. Nga mabalin ngay nayon tayo met, dagiti aldaw ti Biyernes, iti panawen ti Kwaresma. Manong aldawen tatay na po? No malagip yu pa'y 40 days. Ket no nasingpet ka pa'y unay, ket kayat mo ti agpaseksi, 40 days nga gayunar tayo. Nagmayat niya, 40 days ngayon tayo agayunar. Ngayon, saan tayo nga liplipatan, nga talo ti paandong ti Kwaresma kada tayo. Panagkararag, panagayunar, ken may katlo. Managlilipat da. Yung may katlo, yung pagakda ito di Miyerkules, testiningan kayo no nagdengeg kayo lakan niya. Okay? Yung may katlo, iso ti panang limos, panang tulong ti pada nga tao. Santay nga mabalin nga pagsinaen dagiti talo. Amo ko na naglaingak nagkararag, Father. Di ka mapansin, dayay mabisbisinan nga karubam, useless. Awan kay papanan na. Mabalin nga kunampay, nagayunarak, Father, itatangal daw. Ngayon nasabat mo tayo palpalama, inisnab mo pa'y. Linikli kampay, tipagnaan. So saan tayo mabalin nga pagsisinaen, dagiti talo. No, very prayerful ka, nalaing kagkararag, mariknam ti kasapulam iti padam nga tao. Nagayunar ka ket mariknam ti agbisin, ket mariknam met ti bisin dagiti awanan pulos. Nakamay-mayat kakabsat daytoy ibalikas ti Apo kada tayo. Manipod ti umuna nga may basa nga imbaga na daytoy ken ni propeta Isaias. Ibagam kadagiti tattao. Actually, handa lang nga ibagam ti terminology na Ipukkaw mo, ipakaamom kadagiti tattao nga Israelita nga managbasol da. Darigat nga panunutan da jay. Ibaga ti Apo managbasol da. Ibaga ni propeta Isaias kadakwada managbasol dagitoy nga tattao. Ket kunamet dagiti tattao nga insungbat, agay ayunar kami met. Agay ayanar kami tungtungpalan mi matilinteg. Ngem, apay nga saan nga masungbatan dagitoy nga kararag mi. Agay ayunar kami agtungtungpal kami ngem daytoy gayam ti aramid da. Nga kas kinuna ti Apo iti nangigan tayo. Umuna, agayunar da, ngem, dayjay met bukod da nga pagimbagan, ti panpanunuten da. May kadua, agay ayunar dangem, apera damet, makiap-apa damet, managbasol damet,
Agay ayunar kami, kunayo, ngem, idadanes yung metipada yung nga tao, idadanes yung naranggas kayo, kanayon kayo agkakabil, ken agaapa, kunati apo kadagitoy nga tattao. Kaya't na nga sawen, dayjay practice ti panagayunar, ket sanmet ang tumulong iti panagbalbaliw iti biag dagiti tattao na nagruna dagiti Israelita. Ngem mabalinmet nga daytoy ti kunati apo kada tayo itata. Agay ayunar kayo, ngem adda ngem na. Agay ayunar ka, ngem mabalin nga kapapam met iti kaarubam wenno ti kabalay mo, wenno dagiti kakabsat mo, awan serbina nga panagayunar. So nga kuna ti apo tinangigan tayo nga ibanghel, nga muna nga may basa, kastoy nga rod ti panagayunaryo, kastoy ti aramiden nyo. Umuna, kinuna ni ti apo, ikaten nyo ti kawar ti panangidadanes, ken ti sangol ti kinakillo, ket wayawayaan nyo dagiti maparparigat. So ikaten nyo ti basol, ikaten nyo ti kinakillo, ikaten nyo ti panangidadanes, iti pada tayo nga tao. Insaruno na pa'y, may kadwa ko na ibingayan nyo ti taraon nyo dagiti mabisin. Malagip yu pa'y apo, dahito ti karit ko di Wednesday, nga no agayunar tayo, ada ti matipid tayo. Inga nga tok tatay di jibigan ti balor ti kanen na nanginngin ang amin di jay. Sigurado ko numangan kayo ti may sangal daw. Mano ti budget yo apo? Mano budget yo ti may saldaw numangan kayo? Pambigat. Umunay di sangagasot? Hello? Umunay? Okay, sangagasot. Pangal daw. Napangka nag-Jollibee. Umunay di 250? Umunay. Kaden lang may saday jay. Mangrabi kantaw. Ako natay latan nga ti budget mo ti may sangal daw ket 300 or 400 agraman iti merienda. Ya dayjay. Ket no gayunar ka manutikis sayem. Manutikis say mo dayjay. No gayunar ka po 20. Upat nga gasot ti budget mo 20 latik katem. Iti may sangal daw, mabalin nga, idakdakkel mo, tano adadamat nga sumeksika, adadamat nga mapukaw tigi sugar mo, adadamat nga bumaba ti kolesterol. Dita ni doktor. So nga kuna nagayunar kayo, kuna ni dok. Tapno, bumaba amin. Bumaba amin, bumaba pa ti gastusem, ngem, dahil matipid mo ti inal daw, kuna na tinangigan tayo, ited mo kadagiti mabisinan. Day tatipudpud no nga klase ti panagayunar. May kadua, pastrekem di pagtaingam, dagiti awan ti pagtaingan na. Nariga day ti apo. Nyan tunod tatakaw daytan, pastrekem nga rodyo unig ti balay mo. Dayawa day ti muna, no di tayo mamukot ti muna nga panunutot tayo kag tatakaw. Hanga day panunutan tayo kakaasi, daytoy. Alaw, may kasumurik ka, di bagtaengan mitamanghan ka pa'y. Narigat na panunutan. Tatiw muna nga sumrik, di panunut tayo, our own personal. Dahil bukod tayo, nga kaskino na ti apo tatay. Agayunar kayo, ngam dyan bukod yung nga panggap, iti pampanunutan nyo. Narigat. May katlo, ibingayan nyo ti kawes, dagiti awanan. Idi nagbagyo nga nalayos ti Santa Maria, nag-apil kami kadagiti tattao, nga mangtedda kadagiti kawes, ureyos, pero mabalin pa'y nga usaren. Wow, nakadado nga simbang pet, nakadado nga simbang pet, sako-sako, idi lukatan may, dapay iti bado ti mestra, idi agi sursuro 20 years ago, nga nagapukeng ka ma'am. Again nangaw kami, insuot mi kasta, ni kasano nga rod nga isuot dagiti nalayos daytoy ket daytoy mo uniform ti mestra ja kamo idi elementary aksapay di kulay na. Tas sabali tatan
Dapay da jinted da nurse. Kamu no dapay idi ti uniform ti doktor, awam wala ya kamu no dapay idi. So nga dumangted ka, da mabalin nga usaren. Ngam nagrigat kakabsat, uray no hantay nga usaren, barbaro, ikabil ta di kabinet, di jaynan, gaputa, hantay pa nga usar, ngaman nagriga nga ited, kadag iti awanan, iti bado. Pero iti kayat ti Apo itatpangaramidan tayo, share whatever we have, kadag iti agkasapulan. Numan pa'y narikot, narigat, ngam day tagayam, iti makayayo ken kuana. Nayon na pa'y, kunana, ti Apo ket kawisan nyo, hanyo ngay paidam, ti adda kada kayo, na nagruna kadagiti kakabagyan nyo. Ay, ngam ti kakabagyan na kahit nasawen, not necessarily nga by blood, no di dagiti gagayem, dagiti amamo, dagiti kagurgura, tayo ikan, ida iti tulong, dahil iti wagas sa panagayonar. Yung napipintas man dati ko na ti Apon, nga no atong palen ken aramiden tayo dagitoy, nga panang tulong kadagiti agkasapulan, kunana ti Apo, bendisyonan kayo. Sungbatak dagiti kararagyo, ited ko akasla init, kunana kasla init, iti bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo, ket mabiit to amaimbagan dagiti sugat yo. Damat gayam kabinbin nulig na, no man pa'y santay nga panunutin dayjay tumulong katapno aday ti maawat mo. Ngem ti Apo, makita na kada tayo daytoy, ngano ited tayo ti tulong tay ti pada tayo nga tao, adda ti subad na kada tayo. Ket ti kang runan nga subad na kada tayo, ket isu ti panakatagikwat tayo ti panakaisalakan. Ta iti daytoy nga panawen ti Kwaresma, sursuruten tayo ti aramid ti Apo. Ket basaen tayo ti nasantuan na Biblia, kaadwan nga inaramid ti Apo ni Apo Jesus idi adda kada tayo, ket isu ti panangtulong kadagiti marigrigat. Pinapagnana ti pilay, pinagkita na ti bulsek, pinakan na ti nasurok nga 5,000 at tao twice, di may isa nga pinakana, more than 4,000. Kaya dumapay nga panangipakita na ti panagayat na iti tao. Kaya dahil ti awis na kada tayo kakabsat, kabayatan ngayon tayo susuruten, ti dalang ngagturong ti panagungar ti Apo, intay ag sakripisyo met, amang ipakita, babaen ti panagayunar, nga buyugan iti panangtulong iti pada nga tao. Our prayer will become useless no san tayo nga buyugan iti ayat, no san tayo nga buyugan iti sakripisyo, tapno masurutan tayo ti dalan ngagturong ti panakaisalakan. Sapay kumatakasta, tumakder tayo. Kararag asapasap, iti daytoy nga gundaway, agkay sa tayo amang ikararag para kadagiti amin na kasapulan, ken para kadagiti kararag amang ibagi kadagiti kakailian ken ti pagilian. Agtutuloy tayo amang ipakita ti pamati ken ayat ti Dios amang paduras kadagiti amin abanag. Titunggal panggep kuna tayo denggen nakam kadi. Agkararag tayo para iti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken amin anadutukan nga agserbi, akas kadagiti lectors, acolytes, altar servers ken amin nga agserserbi iti simbaan. Tapno agtultuloy da amang ipakita iti panakaawis ken panagayat iti lubong. Ken agbiagda iti panakaitultuloy ken panagserbi iti kinapudno. Agkararag kami Apo. Apo, Denggen nakam kadi. Agkararag tayo para kadagiti mangidadaulo iti gobyerno tayo. Tapno agtrabaho da para iti kapya,
kinalinteg, ken para iti pagimbagan ti amin a tao, asaan ket a para iti bukod da a pagsayaatan. Agkararag kami, Apo, denggen na kam kadi. Agkararag tayo para kadagiti amin nga masakit, ken agparparikot iti bagi, panunot ken espiritu, tapno maamiris da ti presensya ti Dios, ken mariknada ti kapya ken bangar. Agkararag kami, Apo, denggen na kam kadi. Agkararag tayo para kadagiti pamilya iti parokya, tapno agtalinaed iti ayat ken panagkaykaysa, iti nagbabaetan, ket agbalinda nga umok iti ragsak ken kapya. Agkararag kami, Apo, denggen na kam kadi. Agkararag tayo para kadagiti proyekto iti parokya tayo, kadagiti plano para kadagiti sumarsarno a pasken, tasapay kadita ipaay ti Apo ti grasya ken bendisyon na, tapno maisayangkat dagitoy a nabanligi. Agkararag kami, Apo, denggen na kam kadi. Agkararag tayo para kadagiti pimusayen nga kameng ti pamilya tayo, pakairamanan dagiti kararwa nga awan makalagipen, taagin nanada kuman iti kapya, iti sidong ti Apo anamarswa. Agkararag kami, Apo, denggen na kam kadi. Ama managayat, tulungan na kami kadagitinted mo nganong mi, iti daytoy panawen ti Kwaresma, na nangruna iti panagkararag, panagayunar, ken panangtulong kadagiti agkasapulan. Nagbalin kami kumamet nga naanos ken natibker ti anyaman na pangedeng ngagpaay ken ka, amang paneknek ti kinapudnumi ngagserbi nga dipen mo. Dawatan mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kumararag tayo kakabsat tapno dagiti nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabalin. Amin.
Idaton mi Apo daytoy sakripisyo, iti pananganong mi ti Kwaresma. Ipay mo kadita makayayo ken katinakem mi, ket naregta kami, amangan nurot tinaimbag ken manglisi iti dakes, gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kada kayo, Gusto ko. itagayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Pununay amay kariket trumbeng, anong mi ket pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, nagyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios. Tasika, inkedeng mo ababen ti panang parparit mi ti bagimi, teredem dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti panpanunot mi, ited mo pa'y ti kinamaingal, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ket gapu ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ersito dagiti anghel, ket agdadanggay da mangitantanuk ken ka. Ay sa dawatan mi nga palubos mo kuma, tay timpuyo nga met tinakurapay at timek mi, kunami adi agsarday. Daydayawen da ka ono santuan nga Ama, takan kanayon ako'y kuyugan na kami tidalan mi. Nang runa no ni Jesus nga anak mo, urnungen na kami amakiranod iti padaya ti ayat. Iti daytoy nga oras, ibuksilan na ngay palawag kada kami tinasantuan na surat, ken pisyen na ngay paay kada kami titinapay, kasi naramid na kadagiti disipulos nat sa di Emmaus. Dawaten mi nga rudken ka man nakabalin nga Ama, ibaw mo kat te spiritum kadagiti tinapay ken arak, ketaramidem nga iti baet mi, aday iti bagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Idi mang manganda iti rabi ti sakbay day di panagtutok ken ipapatay na, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, dadaytoy ti bagik, iso amay awat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, inted na kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baruken nagnanayon na tulag, iso amay buyat to amay pay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy a pangilaglagi piyo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
O Dios, rambakan mi ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, kiti pablaak mi ti aramid ti ayat mo. Babaen ti panagtutok kini papatay ni Kristo ng anak mo iti baro abiyag, kiti manon ti gloriana. Kitayem kada si asi day ti adaton, ni metlaingen Apo Jesus ti mangted ti bagi ken darana. Babaen ti sakripisyo na ilukat na ti dalan mi nga umay ken ka nga amami. Nayat nga ma item kad kadakam ti espiritu ti ayat, na iso ti espiritu ti anak mo. Pabigsayan na kam kadi babaen ti bagi ken dara ni Kristo, ket aramida masangsang kamay sa kami, may panggep ti pamati ken ayat, ket makitimpuyog kami ken Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi ken dagiti amin a papadi. Luktam kadapo ti matami tapno bibigbig mi dagiti rigrigat iti padami a tao. Ikabil mo kadagiti bibig mi dagiti umiso asawen mi. Tunggal masabet mi ti dalan mi dagiti mataltalipungaw ken mapulkukan nakakabsat mi. Idem kad kadakam Apo ti kinamaingal a makisinakit kadagiti padami at tao nang nagruna no agsagabada ti panagrigat kinapanglaw, panagbisin, wenno panakailupit-lupit. Aramidem kadi ati simbaan, may sa nga pagtaingan ti pudno ken waya-waya, ti kinalinteg ken kapya. Ketag serbi amang patalged ti tunggal tao, tapno saan na mapukaw ti namnamana. O Dios, kasyam kad dagiti kakabsat mi anatay ti sidong ti kapya ni Kristo, ken dagiti amin apimusayen na sikalaeng ti makamu iti pamatida. Alaem kadida ama irano di ti gloria ti panagungan, ket ito nagibusen ti panagdalyasat mi, awaten na kamtu kada sumrek iti pagariam. Diso anam na maen mi pakairanudan minto, ngagnanayon iti kumpleto abiyag ken gloria. Ket makikaysakam to ken Apo Santa Maria, Birhen ngay na ti Dios, ni San Jose, anagasat nga esposo na, a patron ken katalekmi, kadagiti apostol ken martir, ken kadagiti amin na sa santo, ketirok na iminto ken katidayo ken gloria, gapu ken Kristo nga Apo mi. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, titimpuyog te Espiritu Santo, irok na imikan ka man nakabalin nga ma, iti amin na dayo ken gloria, tiag danayon nga awan ting gana. Amen. Amen. Natayuan na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, tordan tayo ti agko na.
temiken kaapu ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada sayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Babayan ti panulong tapan nga asim kada kami. Kakanayan kumalaing iti basol may lisi kami. Kiniti amin nariribok may kanawa kami. Tabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namayan mi. Kenti ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Wapumi Yesu Kristo kinanam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan diak ti tedko kada kayo, san kada dagiti basbasol may ti kitaem, nadiket ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya kan panagkaykaysa, sika nga agbiag kinagari, ti agnanayon nga awan tinggana. Tigapya ti apu kang kanayon ngadda kada kayo. Pay tayo dayta nga kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kapya kada kayo. Amen. Ti Cordero ti Diyos, si may kat kadagiti basbaso ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Sa
Sabay nga inak may Gumararag tayo. Marakabalin a Dios sipay mo kadi, tati panakiranod mi ti daytoy a misteryo ti Eukaristya. Malukatan kami kadagiti basbasol mi, ket kan kanayonen a nabileg kami amang sarked ti panagduyos mi ti dakes gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kada kayo. Bendisyonan na kay ti managetunay a Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Pasen ti misa, intayon tayat ken kapya ti Apo. Love